Ngayat mentana do sedang ni ke kampanye hamau pang. Ngayo ban keren ye kini, ban ngam atati. Bagi pai ba jongi. Kide ki start bace. Ban ngam ban se namar ke jingjor jong ni pisah election. Ngam ban se ban kanyu pi. Kila i ku kubor mene hakim media. Katu kepisah ke bapi POA ke for election. Kami apher ba tu pisah ba tam na madang. Ho ya ka for election ni don kam pisah. Ni hab di sha ba kiwe di sha ni hab ya di. Kiwe ki shong daling ni hab kan shong. Ndre ban thet ya ni ya ka clip breu ko jong. Ki pai ba nang song ba ye. Ngam ban se ban ong ye pi ba ka tu pisah ko ong ni. Ka ba ki wan ay pi ka for election. Wan thet ye pi kami apher ba ka pisah yo eh. Pisah yo eh ngile umnom tu. Yo tak cat kan sin? Lai sin. Ban e karni. Ngapa ningkay pi ki pai ba no son snom ba ye. Balay no ong muta naman i isir kay ya ka jinsen sha jong gane ka sarkar jala ka joni ka pamenta. Ndesho ki nong sinshar ki ba sinshar hok ya ka ri ka jongi. Ndesho ki breu ki ba deshi sha kita ki real politician nai ba sinshar ka ri ka jongi menta. Jaga-jala me gaya jongi kita ki head spot. Tapi spot li ki trop ki ya hausurok mangi badan syari boy. Mdan revenue tang ship ya ro. Ki ong ke NGT kamsha namar ba lockdown badan msha banyak. Nai ki trop ki hajar li ki ya siap tengka ko ke trop. Kamlai sika plan ko sarkar. Ban pentrai kam ye ki development ki baper. Nai ka late sika plan ki shina. Ipai ba no sun suno baye. Dari ke pore ni begin kelat ya, ingin kelaten. Nak kuat menong ye pi ke ni kuai. Kan sawan ki breu, ban pen be ye pi de pisah. Dari ke por kelade ye ni begin kidut ya. Na sorong bagi dan kat nyomot ki MLA jong ke sen kongres ha assembly. Ban nganot penang balada ki negi kat nyomot kim don ha assembly. Ngam tip ke ke banja. Ya ke jelah ke sana. Dan yang baik ba. Hiyo inam bagi MLA jong ke sen kongres kia sait untuk kari ke sana. Nama kata ngayo very people kesyani ba Kennedy. Kan nyawak idan mentang. Ngin na mau plan, ngin na mau rekening, ngin na raja bala. Arp humod gila nang kaplan ke bawah. Wala nang idan na kalian persya ro. Kali ke sarkar kena menut dan lek bayi.